Pertama-tama, siapkan bahan-bahannya. Siapkan wajan, lalu tunggu hingga minyaknya panas. Tumis bawang sampai harum. Lalu, masukkan sayuran-sayuran yang tadi, lalu tumis-tumis sampai agak layu. Setelah itu, tuangkan telur yang sudah dikocok dan dibumbui ke dalam wajan. Tuang hingga merata. Jangan lupa dibalik agar tidak gosong. Setelah itu, sajikan ke dalam piring. Voila, ini dia telur omelet.